Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju, chyeju Madu Yesu Hkristu du a mying ningsang grau htum a nga u ga law. Nu a hkritung kaw na ya dai ni ndai hkying ten du hkra, anhte kaja tim, n kaja tim, myit su tim, n su tim, Madu hpe shingdu dat tim, n dat tim mung, ga madat tim, n madat tim, anhte hpe galoi mung, tsawra nnu lahku let, n daw, n hten, n si, n mat ai, ndai hkying ten du hkra asak hkrung hkawm sa lu na ahkaw ahkang jaw ya ai, tsaw htum ai Karai Kasang a mying ningsang gaw, htani htana prat dingsa a nga u ga, ngu nna, grau htum ai Karai Kasang a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau mayu nngai law. Ya dai ni, ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau Karai Kasang asak hkrung ai mungga hpe madat hkam la nga ai, amyu wunpawng sha ji, nban ramma shayi dang sha yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara simsa ai mauhpa chyeju hte hkam la lu u ga law, ngu nna akyu hpyi madum ai. Ya dai ni, ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, kalang mi bai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la let, kalang mi bai asak hkrung lam hta gaw gap la lu na matu mara, 1 Timote laika daw kaba 2, daw kaji 4 hpe hti nna anhte rau rau sa sawn ru myit yu nna, gaw gap shading sharai la ga ngu na ga saw mayu ai. Masha yawng mayawng hkye hkrang la ai hkrum lu nna, tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu mu ga, shi ra nga ai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga re majaw gaw, madat hkam la sai ni yawng hkra hte hpe, dai Chyoi pra ai Wenyi gaw, jahpaw jahprang chye na hkawng hkrang jahtoi ya nga u ga law, ngu nna kyu hpyi myit dum ai. Rai yang, ndai mungga hta hpa baw tsun a ta? Masha yawng mayawng gaw hkye hkrang la ai kaw du let, htani htana asak hpe lu la nna, tengman ai mungga hpe chye chyang na hpe Karai Kasang ra nga ai, shi ra nga ai, ngu gaw Karai Kasang ra nga ai, ngu hpe tsun wu ai. Nambat langai, masha yawng mayawng hpe, yawng mayawng hkye hkrang la ai kaw du lu na matu hpe Karai Kasang ra nga ai, Karai Kasang yaw shada lam kaba. Nambat lahkawng gaw, n hkru n shawp re mungkan ga, Satan a gale galau, gumle gumlau, masu makaw, hkalem hkalau, agung alau re law htam la ai mungkan ga hta, Satan a hkalem hkalau ai kaw n du u ga, n hkrum n hkra u ga, dai mungga hpe chye chyang na hpe Karai Kasang ra nga ai, ngu hpe tsun yu rai nga ai. Rai yang gaw, Karai Kasang a yaw shada ai lam nambat langai gaw, masha yawng mayawng hkye hkrang la ai lam kaw du lu na matu re. Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du yu wa ai ngu ai lachyum mung, mungkan ga gaw ngarai sa na jin jin re, yubak masha, yubak a shabrai si ari hkrum hkra ging sai masha nan rai nga sai. Htawng hkrat na jin jin rai sai, ahkyuk hkrat taw sai masha zawn, anhte gaw ngarai hkrat na jin jin rai taw nga sai mungkan, mungkan ga, mungkan masha ni yawng, mungkan ga gaw pra mapra, hkrung mahkrung, dagam dala hkrum ai, shangai wa sai ni yawng hkra gaw, dai ahkyuk hkrat taw sai, ngarai hkrat taw sai mungkan ga rai taw nga sai. Dai kaw nna, Madu Yesu Hkristu gaw yawng hkra mungkan masha ni hkye hkrang la ai lam hpe lu lu na matu, shi hkum nan shada, jahten shaza, zingri zingrat hkam let mungkan masha ni, dai yubak masha ni a tsinyam ari hpe shi nan nan hkrum sha nna, yubak a shabrai si ari ngu kaw nna, dai kaw na dai Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe pahkam hkam ya let, ngarai sa ging sai kaw na pahkam hkam ya let, shalawt la let Madu Yesu Hkristu gaw masum ya ngu ai nhtoi hta hkrung rawt wa ai Madu gaw, anhte hpe pahkam hkam ya ai. Dai lam gaw mungkan masha ni yawng hpe hkye hkrang la lam hpe jaw sai re. Dai majaw, ndai lam hpe tsun dan lu na matu, yawng hkra hpe shalawt sai lam, yawng hkra hpe hkye hkrang la sai lam hpe, anhte Madu Yesu Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu na myit mu myit hkut kamsham sai ni yawng hkra hte gaw, ndai lam hpe tinang lu la sai kabu gara ai lam hpe masha law law hpe tsun dan lu na matu mara, Madu Yesu Hkristu hpe lu sai ni yawng hkra gaw, Madu Yesu Hkristu a dat kasa, Madu Yesu Hkristu a gawng malai, shi a ta lagaw lata tai let, mungkan masha ni Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe n lu la shi ai, makau grup yin manaw manang makyin jinghku yawng hkra hpe, dai Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga hpe hkye hkrang la ngut sai, ngu ai kabu gara shiga hpe tsun lu na matu, sakse hkam lu na matu, tinang nan n chye tsun yang mung, ja gumhpraw hte n nga, manaw manang ni hpe sharin hpawng tengman ai mungga hpe, hkye hkrang la ai mungga sharin ai de sa ya hku n nga, arawn alai hku n nga, lam yan shagu hku nna dai kabu gara shiga hpe htawn tsun lu na matu, anhte hpe dat kasa hku na mungkan ga kaw anhte hpe asak jahkrung da ai re ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta e mungkan ga kaw nang ngai hpe ya ndai hkying ten du hkra asak jahkrung da gaw, majoi mi nga nna si nna, dai hku nga na matu, majoi mi Hkristan dan na matu n re. Karai Kasang anhte hpe nawku hpung ngu tawn da mung, dai Madu Yesu Hkristu a masha yawng mayawng hkye hkrang la lam kaw du let, tengman ai mungga hta chye chyang wa lu na matu, masha yawng mayawng hkye hkrang la lam kaw du lu na matu, nawku hpung ngu tawn da re. Nang ngai hpe lata la re ngu hpe nang ngai chye ra nga ai ngu hpe tsun mayu ai. Rai yang gaw, dai Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga, hkye hkrang la mungga hpe n htawn n tsun ai nawku hpung gaw, nawku hpung chyasi sha re. Hpa majaw, makam masham hta magam bungli lawm ai. Nang lawt sai nga yang, lawt ai magam bungli hpe nang galaw ra. Dai majaw, dai Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkye hkrang la lam hpe sakse n hkam ai, n htawn n tsun ai, sakse n hkam ai sara gaw, Karai Kasang kaw na sara n re, mungkan ga na nawku hpung a sara sha rai na re. Hpa majaw, lawt sai masha gaw lawt ai lam hpe n tsun ai n lu nga ai. Manggam gap ai ni prat ting myit mada shara n nga ai, masha hpawng de n mai pru ai, matsan shayan e Madu Yesu Hkristu hte hkrum jang, manggam gap ai lam hpe, lawt lu ai lam hpe hkum tsun mu, ngu tim tsun wa ai sha re. Dai gaw magam bungli, tatut lawt ai lam sakse nga nga ai. Bai nna, kaji kaw na myi n mu ai masha, myit mada shara n nga ai, gara hku mung n mu ai masha langai mi, Madu Yesu Hkristu hte hkrum na shi myi mu lu sai. Dai shi myi mu lu ai lam hpe wa, myi n mu shi ai manaw manang ni n nga, shi hte hkau chyap ai manaw manang ni n nga, shi dai myi mu wa lam hpe n tsun ai nga lu na ni? Shi lawt ai lam hpe n tsun ai nga lu na ni? Hpa majaw n tsun ai, shi nan n lawt ai majaw rai nga ai. Tinang hkum tinang myit yu na matu hpe tsun ai re, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, anhte dinghkrai kundung hku, anhte kundung hku shagu mung, Karai Kasang a kabu gara shiga, gara kaw mi nga nga, hpa baw bungli mi galaw law, hpyen dap kaw mi nga nga, nawku hpung kaw mi nga, gara kaw mi nga nga, hpa baw bungli mi galaw law, anhte gaw dai Madu a mai kaja lam hpe anhte sakse hkam ra ai, ngu hpe tsun mayu re. Ya dai ni gaw n hkru n shawp ai aten du nga sai. Dai ni gaw gara shani gaw hpang jahtum nhtoi du nga na re n chye sai. Dai majaw anhte gaw dang di dang dai maram Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga anhte gaw htawn tsun ra na aten rai sai. Ya mung n dum shami rai na, Hkristan ni a nye ngaw rai na naw nga taw, na a majaw masha marai gade galai sai sai rai, na a majaw hpunau wa hkye hkrang la lam marai gade hkrum sai rai, na a majaw masha marai gade kabu lu sai rai, na a majaw masha marai gade lawt lu sai rai, nanhte kundung hku a majaw, nan nu wa ni a majaw masha marai gade lawt wa sai rai, masha marai gade ram sharin hpawng de lu sa ya sai rai, masha marai gade ram Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe na la lu na lawt ai, shalawt ai ni anhte tai sai kun? N tai shi nga yang gaw, nang Hkristan chyasi sha naw re, nawku hpung nang nawku hpung chyasi sha naw re. Dai majaw anhte hpe Karai Kasang mungkan ga kaw majoi mi pra da shangun ai n re, masha yawng mayawng gaw hkye hkrang la ai kaw du lu na matu, nang ngai a bungli, nang ngai hpe shatsam da ai, Karai Kasang shatsam da ai magam bungli rai nga ai, ngu hpe sharin la mai nga ai. Dai majaw, nambat lahkawng hta bai yang gaw, dai hkye hkrang la ai lam kaw du let, tengman ai kaw, tengman ai hpe chye chyang lu na matu, tengman ai mungga, dai tengman ai mungga ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai mungga kaw na, pai hkra n yit ai sha, tengman ai mungga hku nna, htawn tsun sharin shaga let, kaja wa n hkru n shawp re Satan a agung alau, Satan wa ya hpang jahtum na nhtoi hta chyum mungga hte sa Madu Yesu Hkristu hpe pyi naw gaw, mungga hte sa na hkalem hkalau ai majaw, dai majaw yawng hkra gaw tengman ai mungga hpe anhte lu da ra, chye da ra, chye jang da jang she, anhte gaw n hkru n shawp re Satan a agung alau kaw na lawt lu na re majaw, dai chye jang ai kaw du lu na matu, Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw Karai Kasang ra sharawng ai gaw hpa baw re, Karai Kasang myit mada ai gaw hpa baw re, Karai Kasang a yaw shada ai gaw hpa baw re ngu hpe anhte chye ginhka let, anhte gaw n dum shami, anyi angaw rai nna anhte nga taw n mai sai. Dai majaw anhte asak hkrung ai mungga hpe na la yang, anhte asak hkrung lam hta e, kaja wa tinang hkum hpe tinang sawn dinglik yu let, nang Madu Yesu Hkristu hpe kaja wa lu sai kun, kabu lu sai kun, kabu lu sai nga yang, nang kabu gara lam hpe, kabu gara shiga hpe manaw manang ni, n kam n sham shi ni, law law hpe nang tsun dan u, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw asak hkrung ai mungga re majaw gaw, chyoi pra wenyi gaw yawng hkra hpe chye na hkawn hkrang, shamu, jahpaw, jahprang, jahtoi ya nga u ga, na tu ni gaw na la mu ga, ning ngu yang, nkau mi machyi ni nga na re, machyi jang gaw, nang tsi u. Sanat hte gap jang gaw, majoi mi n gap ai, gap jang gaw hkra na ra ai. Hkra jang gaw machyi na re, machyi jang gaw tsi ra ai, n tsi jang gaw si wa ai zawn, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga gaw masha n hkru n shawp ai myit masin, n teng n man ai myit masin kaw hkra ai. Dai shaloi hkra jang gaw tsi na matu re, n tsi e na wa jang gaw si wa baw re. Dai majaw Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe anhte madat hkam la let, dum hprang let, anhte Karai Kasang a yaw shada lam hpa baw re ngu hpe chye na hkawn hkrang let, masha yawng mayawng gaw hkye hkrang la ai kaw du let, dai teng man ai lam kaw du lu na matu, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng nga hte maren, kamsham sai ni yawng hkra hte mung, grau nna masha yawng mayawng hkye hkrang la lam hpe du lu na matu, dang di dang dep ai ram, anhte mungkan ga hta asak hkrung nga ten hta, anhte sasana magam bungli hpe law law galaw sa wa ai, kundung hku masha ni tai wa u ga law, ngu nna, Karai Kasang a mai kaja lam hpe ndai ram mi hte, sakse hkam, shadum jahprang, sakse hkam dat nngai law, grai chyeju kaba sai.